Haino hai khungnwi malkhung naharlalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Patimung Udaipur Kakrabon laharni Sitlabari amchaio. Aboni yagulo fire service ni adongrok thangwi a sago dukhu manairokno twlangjakha Gumoti hangkor sakham nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai tangsalo Udaipurni Sitlabari amchaio khungnwi malkhung naharlalai thutai laima bai sago dukhu mankha khoroktham borok. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Gumoti hangkor sakham nogo. Bureau Report, Chini Khorang.